Selepas Sabah menang bicara baru-baru ini hak 40% itu kekhawatiran yang ada masa ini yang selalu dilihat dalam media. Adakah kerajaan pusat akan menghormati MA 63 itu? Kalau orang membayar, artinya menghormati lah tu. Kalau orang tidak membayar, artinya tidak tah kerajaan pusat itu menghormati. Mungkin orang beri alasan ada duit, utang banyak, kami tidak ada duit. Itu bukannya alasan tu. Jadi Sabah mesti ada strategi. Kalau orang kerajaan pusat membayar, okeylah. Kalau kerajaan pusat tidak menghormati ataupun tidak membayar, apa strategi yang baik untuk Sabah? Bagi pikiranku lah, yang terbaik ialah mesti ada satu strategi yang memberi tekanan kepada kerajaan pusat. Kalau tidak ada tekanan, memanglah kami dah terbayarnya. Itu saja. Okay. And then balikan dibuat lepas itu. Mungkin ada yang menarik daripada minta itu. Itu tak jadi kerugian. Tapi sebenarnya ada strategi. Sebab duit itu daripada minyak yang menghasilkan minyak itu Petronas. Jadi yang besar disalahkan Petronas sebab dorang yang mengambil minyak. Yang patut membayar Petronas. Memang kerajaan pusat tidak ada duit kalau tidak dapat minyak. So daripada minyak dan gas, jualan minyak dan gas, yang mana daripada Petronas. Pertama, dalam serikat mencari minyak ini bukan saja Petronas satu serikat saja, banyak serikat lain yang boleh cari gali minyak dan mereka lebih berpengalaman. Skill pun mungkin yang sudah establish beratus tahun mencari minyak itu mungkin lebih daripada skill orang. Jadi cara yang baik, Sabah mestilah sedia satu senario yang kerajaan pusat menghormati. Satu senario. Senario yang kedua, kalau kerajaan pusat tidak menghormati, jadi ada lagi plan dipanggil, plan A, plan B. Kalau plan A ni simple, terima saya duit itu, dapat duit yang lebih banyak, nah senang, because 5% yang dorang bagi itu terlalu sedikit. Walhal hak ini 40%. Ada yang cuba kelintong
kelentong 40% artinya cukai itu nya. Mana ada 40% cukai. Sebenarnya yang ada tertulis dalam ME 63 tuh hasil yang dapat daripada sabah hendaklah dikembalikan 40%. Hasil yang dikutip oleh kerajaan pusat ataupun pusat, apa hasilnya yang dorang ambil? Minyak dan cukai bisnes. Misalnya orang itu buka bisnes di Sabah, jadi jualannya itu karena teks kali dalam 3%, 6%, 40% itu hendaklah dikembalikan pada Sabah. Jadi kalau orang jual minyak, macam jual minyak Sabah dan gas, untungnya itu 40% dikembalikan pada Sabah. Jadi hak 40%. Sebenarnya 40% itu kalau misal minyak ataupun menumbang minyak apa saja dan gas itu kira dipanggil royalty itu. Royalty minyak itu dan gas dikembalikan kepada Sabah. Dalam ME 63 40% yang dorang bayar 5% atau tah. Jadi court case yang ada baru-baru ni, hakim memberitahu, yes, you have the case, you have the right to claim based on perlembagaan dan ME 63. Dan masa ni disuruh kira berapa duit yang sudah diambil dari dulu untuk menjual minyak dan gas. Jadi tajuknya tuh duit royalty. Jangankah dikelirukan dengan cukai. Cukai itu lain tuh. Royalty. Kalau 40% tuh royalty. Cukai pun 40% je, tapi nilainya tidak banyak. So we are not talking about it. 40% of cukai. Ataupun mesti dibayar ke Sabah juga 40% of hasil atau hasil cukai, hasil jual minyak dan gas. Tapi hasil cukai itu tidak banyak lah. Minyak itu berbilion. Jadi pikirkan strategi nomor 2 ni. Plan B ni. Plan A, kalau dihormati MACD itu no problem, itu okay, terima duit saja. Plan B ni dah yang mesti dipikirkan macam mana plan B ni. Jadi yang terbaik lah bagi aku cari serikat yang lain. Kalau sudah Petronas tidak sanggup membayar, artinya dorang pun hendak menghormati ME 63 itu. Dorang menghormati, jadi ada punishmentnya.
mining ordinance. Dekat mana yang mencari minyak dan gas dalam negeri Sabah mesti ada permit. Tapi berapa tahun Petronas beroperasi di Sabah tu tidak ada permit. Yang ku tahu tidak ada permit. Kalau di Sarawak tidak ada permit, Sabah pun dorang operate tidak ada permit. Jadi gantung-gantung. Jadi kalau dorang nak menghormati, caranya open balik. Siapa yang layak diberi permit. Itulah tu. Dekat mana yang layak diberi permit. Kalau dorang itu sudah hendak membayar a breach of the contract, so Petronas itu tidak layak diberi permit. Itu tah dipanggilan itu putting pressure in the negotiation. Penting tu putting pressure on the negotiation. I think masa ni boleh sudah dibuat memorandum of understanding sama Shell kah, sama ESO kah, serikat-serikat yang lain. Memorandum of understanding ini satu perjanjian, tapi belum dimeterai dikira belum tetap lah. Memorandum of understanding ini is a planning. Kalau ini jadinya, okey, ini jadinya. Kalau ini jadi, dapat cancel. Cuma tu memorandum of understanding ini boleh dibuat. Sabah patutnya boleh membuat memorandum of understanding ini dengan Shell lah misalnya. Offer dorang royalty that dorang mesti bayar. Kalau Petronas dah bayar 40% itu, boleh minta Shell itu 70% royalty. Mungkin bagi 70% atau bagi orang biasa tu, Shell akan membagi 70%. Kalau orang akan bagi 5%. Shell ni operate dia banyak di Timur Tengah. Kalau 5% dibaginya, tidak akan kaya-kaya negeri Arab tu. Negeri Arab ni kaya, mengeluarkan minyak itu kaya. Sebab royalty dorang tu tinggi. Kamu taruhlah 70%. Okey. Ya. Boleh reduce 65%? Boleh. It doesn't matter. Itu pun sudah okey. So 65%, 70% okey. Macam itulah caranya. Tulis satu memorandum of understanding. Meaningnya, Petronas ni not sure that you will give permit or not. So, in the case of dorang ni, tidak menghormati MACC3 itu, jadi tinggalkan Petronas itu. You have the right. Dorang dapat membantah melalui court case. Dorang dapat melawan lagi tu. Sebab salah sudah. Tidak menghormati itu, tentu kalah. Salah dan kalah. Ingat itu dua-dua tu. Selalu sama-sama tu kalah. Salah dulu dan kalah. Jadi cuma itulah saja caranya yang dapat boleh menyelesaikan masalah ni. So you don't have to worry.
meaning you don't have to worry a lot. Kalau dorang anda menghormati, ada caranya. Kalau dorang menghormati, ada caranya. Oke, itu saja yang ku mau cerita masa ni pasal plan A ada plan B. Sebab banyak kulihat video khawatir misalnya kerajaan pusat indah menghormati MA63. Jadi no worry. So there is a way. Where there's a will, there is a way. Sekian, terima kasih.